Mathina u bva kha nyambedzano yeneyi zwa zwino ri livha kha vhupfiwa havho vhe vha ri rumela milaedza zwi tshi kwamana na mitengo ya yunifomo dza zwikolo zwa vhana. Yunifomo yo gonya vhukuma mavhengeleni oṱhe. U tou thoma u tou dzhena mavhengeleni u ṱanganedzwa nga mutengo u re nṱha wa yunifomo. Fhedzi a hu na zwine ra nga ita, ri tea u rengela vhana yunifomo uri vhana vha ye zwikoloni. Zwe nda guda zwone ndi zwa uri yunifomo i rengiwa vhukati ha ṅwaha ngauri vhukati ha ṅwaha i vha yo tsa. Mitengo i khou farea zwavhuḓi nga maanḓa. Nṋe ndo ya ḓoroboni mulovha ndi khou rengela vhana vha tshikolo zwiambaro. Hu tou vha uri ṱhahelelo i khou vha kha saizi. Saizi dza havha vhana vhane vha khou thoma tshikolo dzi khou konḓa vhukuma. Ndo guduba zwienda a tho ngo vhuya nda zwi wana hu pfi zwo fhela. Nṋe kha yunifomo ya vhana ndi uri ndi tshi khou renga zwiambaro zwa khrisimasi nda mbo ḓi kalatelela nayo yunifomo ya vhana ndi khou itela uri January tshi swika ndi songo vha na vhuleme ngori January tshelede i vha i siho ri vha ro shumisa tshelede nga vhunzhi nga December zwino ndi mbo ḓi katela yunifomo ya vhana nga ndi khou renga zwiambaro zwa khrisimasi nda vho vho ṱangana tshizumba khristofa Jimisini hayi ndi hafhaḽa mpheko murahu ha thavha. U amba ngoho hafha mavhengeleni a dzi yunifomo dzi khou vhuya nga maanḓa dzi yunifomo dzi tshi khou ḓura nga maanḓa to sedza uri vhunzhi ha vhathu swika zwino a ri na masheleni ro fhedza masheleni kha ṅwedzi wo faho ṅwedzi wa madakalo ri tshi khou ḓi mvumvusa ngazwo hafha ri tsha mashoponi a dzi yunifomo ri tshi khou vhona dzi tshi khou ḓura nga maanḓa. Mitengo ya yunifomo i khou ḓura nga maanḓa lune arali vhathu vha sa ya mavhengeleni vho ḓidzudzanyela vha ḓo vhuya vha si nayo yunifomo. Kha vha ye vho ḓidzudzanyela u renga yunifomo ngoho mitengo i khou ḓuresa, i khou ḓura lune a zwi takadzi na luthihi. U tshi sedza na zwiḽiwa na zwone zwi khou ḓura, u tshi ya yunifomoni i khou ḓura. Vhathu kha ri ye ro ḓiimisela u renga yunifomo ya vhana, ri songo ya ro nyadza. I-SABC News iyokwethulela i-channel etja yeendaba zamalimi wesintu ngo-2023. African News Channel eka DTT yi ta ku hexela mahungu hi ririmi ra wena. Ngakho-ke zithole ngesiZulu, ngesiXhosa, limi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, ka Sepedi, ka Sesotho, nga Tshivenḓa, Ndebele, Siswati, ngesiNdebele. Riṋe fhano kha SABC ri shuma nga mutingati u itela u vha ḓisela mafhungo nga luambo lwa ḓamuni. Amahora angamashumi amabili nane nsuku zonke. Khumbula futhi ngolimi lwakho.